There's a million things that we could do this evening With all the night light and the silver screen But we've got time Oh, oh, oh! Umberto! Umberto! Oh! Oh! Ok, sto scherzando! Oh, lasciami, lasciami, lasciami! Umberto! Umberto, oh! Umberto, oh! Umberto, oh! Oh, carissimi! Vieni qua, che è successo? È morto! È morto! È scusa! Umberto, oh! Oh, oh, oh! Fraga! E mo' come facciamo? Eh? E mo'? Eh, vabbè, possiamo... Eh, vabbè, facciamo male a questo! Togliamo il segno! Togliamo il segno e ci troviamo, dai! Buongiorno! Chi c'è il segno? Chi c'è il segno? Chi ce l'ha, dai? Io c'è. C'è tu? Buono di capito! Grazie! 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 Grazie a tutti!